Okurugiirira ahari Justice Allan Nshimye, Resident Judge wa kooti enkuru omuri Mbarara, abantu bashemereire okurekyera aho engambo ngu abaramuzi nibarya ebituga ngu ahabw'okuba ebigambo nk'ebi nibishiisa eiziina eriramuzi. Okulumiriza abantu nga tolina bujurizi si kiki? Yes, mu Uganda twogera nyo bino ebintu nti munange olaba chairman oyo haa chairman alabika bamutemeddeko, olaba mayor, mayor bamutemeddeko, bamutemeddeko ki? Bamutemeddeko ttaka, bamutemeddeko ssente, bamutemeddeko ki? Ontegedde bulungi? So, so, so RDC njagadde okikkaatiriza ekyo. Please, please, n'abatuuze abali wano temwonoona manya ga balamuzi abali mu kukola omulimu gwabwe. Aha mukoro ogu, abatuura baaheebwa omugisha gw'okubuuza ebibuuzo kandi byagarukwamu. Kwonka nooreka wakuheza wagira ngu oreete obujurizi obukumara. Ku kyakubaho omuntu yaayehakana yaagira ati nyowe ogu omukono ti gwangye, tindakuhaire sente nainga tindakuhaire ente, obujurizi obundi nibuba nibwenda buha? Ka twakukwata ogu omuntu ogu akaza omu kihome twamukoma kumara for how long? Ku yandeeteireho kinaana, yankorera obuhandiikye bw'okugira ngu emiriyooni ina n'emitwaro nkaaga ezatsigara ninshashura ebiro mukaaga okw'ikumi. Mbwenu ndiyo ntegyereize ebiro mukaaga okw'ikumi, kwonka we naanyoreka ngu naagambira abantu ngu tarimpa sente. Mbwenu bakama bangye, nyowe nkore ki? Naye njagala tuve wano nga tutegedde endagaano nga mwogedde bwogezi erina ssente kwekoma mu mateeka. Toyinza kuwola muntu ssente zisukka mitwalo nkaaga nga tewali buwandiike nolowooza ajja kujja wa mu kkooti ogambe nti aa twayogera bwogezi. Ly'etteeka lya contract. Waliwo essente wetutasukka. We've been receiving these cases into our office frequently. They come to our offices, they come today, they come tomorrow, even at police. Police pushes the case that those are civil cases we cannot handle. They come to our office, we call the people, we try to talk to them, but there are some stubborn persons who took someone's money but is stubborn. He doesn't want to pay. Chief Magistrate aha kooti enkuru eya Mbarara, His Worship Andrew Kabombo yaashoboorora enshonga ahabw'enki pooriisi etaine kukora aha mishango y'amabanja makye. Enshonga ei twakira kwihayo eriizooba aha rwizi rw'era kooti emwe aharizo n'okugira ngu small claim procedure abaingi bwa claims obwo obukye aha mwanya gw'okubureeta omu kooti nibabutwara instead aha pooriisi. Message ei twaha abantu eriizooba n'okugira ngu ekyo tikihikire ahakuba pooriisi in principle nibahanduringa criminal matters. Riders abari aha mutware egi information murekye kutiina kooti, kooti nigyezeyo batiina zikaba ziri eziira washika aha kooti nibakukoma hati nibakukomera ki kwija aha nkwa. Abeebembezi baasiima ekitongore ekiramuzi ahabw'enkora ya Small Claims ei bataire omu makooti ag'ahansi. Abantu eki baine kukora okureebeka ngu bayejumbira omu nkora egi eya Small Claims n'okugira ngu baaba nibakora endagaano zaabo ez'okubanja, bakore endagaano ez'obuhandiikye kandi endagaano ezirikworeka oku nanka yaaguza nanka sente zirikwingana ziti. Ndi Evans Taremwa ahabwa TV West agacencwire. 14.